Ося себе захистити сьогодні. Прикро. Хтось з вас сьогодні поїде додому. А хтось стане ближчий до перемоги і головного призу нашої програми. Ви будете проходити до скрині Майя і голосуватимете по черзі. Там ви напишете ім'я того, хто, на вашу думку, повинен покинути плем'я сьогодні. Алісо, першою почнете ви. Будь ласка. Этот человек не является частью нашей семьи и разрушает гармонию, которую мы очень трудно, но такие налаживаем. Марина, ваша черга. Но я не вижу этого человека, человеком команды. Ксюша. Спасибо. Это очень харизматичный и талантливый мужчина, но... Зачастую его личные интересы и действия идут в перекор интересам племени. Яна. Дим, нам вовсе не место вдвоем на этом острове. Я тебя совсем не могу никак понять. И меня очень раздражает твоя неопрятность. Евген, Я голосую против этого человека, потому что он часто накаляет обстановку. Пытается стремиться к лидерству, когда у нас есть свой лидер. Она сильный соперник, и она мешать будет мне продвижение к победе. Я голосую против руйнации нервов и да. здорового духа нашего памяти. Ти дуже добра людина, дуже класна спортсменка. Але все-таки тобі трішки не вистачає якоїсь людяності, відношенні до людей. Життя це не завжди спорт і не завжди потрібно намагатися стати лідером. Ну що ж, ви проголосували. І зараз ми подивимось, хто сьогодні не повернеться на острів.